Jo don atum jo kimu. Hem arai along masi jo. Tharve angtut arong along. Jo. Mulokso akimu lo don atum lake jo. Han to ke di. Hem arai masi do jo. Pini ke laso akimu lo chetoni. Kangmoi. Jo. Kelang me lok prasang tu chichi dolang jo lahai ke asap sap lang jo. Lahai abang kethe lo. Jo dak ta lo. La chichi ta dolang. La kethe atum an abang ke non vaipo. Ke laso oso atum an abang ke ako mo pathe si vaithupo. Jo. So don atum kevai lok lo de jo non ke. Akethe ani non si vai lo jo. Tipi si kevai. Non la dolang ho. Ang langtukso atum an aphan abang ke vaive lang padolang. Anak kangnep si. Arve jangjidet pulo. Abli yong ke. Cholo mimi choklo, cholo nang ke. Ibi nang ta avedun ma. Jo la, lavin ho, lavin ho. La ekta vin ho. Ekta vin ho la ho isi jo. Ve ve lo. He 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 choklo la-an ke. Papathe si nang ta choklo. De. Choklo choklo choklo. Hello everyone, welcome back to the channel. Aphrangsi kadokave seme kardom pilo kardom. So don atum, non abang ke neli dak tovar alongsi dolo jo, sai keklem masi nang barlo. Lata bag le jo. Bag le chevan loklo kam keklemji. Ladak dolo kopi akam along klemji ne lasi. Kopi akam si klemji ma abang ke nanglitum theklongpo mo hadak lelo pote. Lasi pini a-vlog seme nanglitum kecheng pen kejut an nanglangdun non don atum. Pini abang ke sai keklem along a-vlog si nanglitum aphan paklang ponpo. Tangte non abang ke hadak sai keklem adim an le pali nang de. So finally, non abang ke kam keklemji adim an nanglelo. Lasi akam abang ke nanglitum ta chinipo. Jo. Sa keveji don atum. Non abang ke dak sa jo an nanglelo. Aso ta kangramso li non arve jangpik mati anke panpedet amatsi kangramso li jo adim ta. Jo. Kangramso li. Non abang ke sa keve aphan an cholo jo non abang ke ladak sai jo si dolo. Kangram seta ter boplo. Jo. Angjok abang ke la-an ong-o-edet lo jo pachu hopta hesi avelang ma non abang ke. So don atum, non abang ke ne novet lang jo dak sa jo do seta ne pai pen ne bong vangthulang. Ne novet ve un-e mati di. Ingram ongter hai he novet ke. Ne bong pen ne pai abang non vangpo. Dak lomlo keveji abang ke. Arvo ta meme pin lo jo. Labang ke kove rong lo. Kove rong ta meme pin ladak ke ho mane sa angkur pon ne pini akove rong meme det. Ke arji ding-olo jo seta jo non anta jo. Ne jon adon ave jo. Pini son lo ho angkur chemilai ledet bon la sa pen kove angkur lahai hedi amatsi akove abang non anta thethedet anke arni ding ta. Lasi non abang ke sa avepo don atum. Pini ye non adap ko patangdeji pu isi matha lasi tangji ne un-e ne seta non avelang langpo. So don atum non abang ke sa kevepo jo. Angjok ta la-an ong-o-e, ong-o-e seta pangrum lapo. Sono sa ave thek ma thektheng charli in thayo. Ita nasi charli pe ya. Ajan te jo kangnep susuli akrok ta. Wah. Ya. So don atum non abang ke kelak kesang thu-an lo. Ve dam-et pen bag pensi ve mati di kardik ong si non abang ke dak nangkebi lo. Jo. Puke ne bong lo. Jo lata a bag ke jarong si bonai pa misa lo. Ta carpet along si buipo. Mane keve-i pen ke bag pen mati di ke la bag pen ve-ipo, plenglo te dak nangbipo. Ke mo ladak ve laplo te dak pen abang ke la ho bosta pensi ko thapon thupo hem pon abang ke. Ya. Puke ne pai lo hala ta tong masi ve. Dak carpet along lo bi. Wow. Jo kangtang do-an ta. Ya. So don atum non abang ke adha an ve tanglo, non adha dothulang. Sami non abang ke kelak kelak lo, anta kangchir lo lasi. Anchom lang, anchom desi. Ako nangve patang thupo. Non adha an dothulang keveji. Arni ta sopik an pen keve ta lak lap lo. Arni masi pini thu ke jo. Sexy pik an. Ekdom ning intang pavang rot lo. Non ancho dam lang, anchom det te ako adha dolang po, adha chepatang thupo. Donte don atum, anchom lang de.